Oculisse. No. Et cicero ipse loquitur et scripsit pacte re. Verbis introductoriis tam dulcibus suavibusque. Ergo portet nunc primum dicere. Quionisque unde incipiam, ot verum fatiar, sed cum vos video iam liquet, nam est una ratio quae nos omnes consociat, continetque, et hic est amor literarum. Et portet etiam sempere, quaedam verba proferre de illu amore literarum, sed cur inspiciamus quid fiat cum enim quaerimus exempli gratia quaedam verba sive sententias alterationes et qua ad qua alias causas curat huc hodie discendum sit latine. Ergo quid fit exempli gratia germanice praesertim affertur illud argumentum de facultate atque de peritia augmentanda cogitandi. Ergo quasi lingua latina ipsa aut illa peritia latina acuat mentem nostram et omnes illas facultates. Ergo haec est una causa et est praesertim illa maior causa quae valet pro dolor ut ita dicam. Sed unde hoc profectum est argumentum. Videamus, ergo iam hic videmus quodam testimonium optimum est documentum ab collega mea quae dicitur Anna Kranzdorf et illa perscrutatus est rationis et quid invenit invenit praesertim illo saeculo vertente vicesimo homines qui linguam latinam promulgare vellent eos usus esse hoc argumento, tamen hoc nondum est initium nostrum. Sunt alii qui putent enim hoc argumentum iam prolatum esse antea, hoc est anno saeculo duodevicesimo. Exempli gratia, hic videmus duos viros, maxime doctus, de quibus iam antea, hoc est anno praeterito dixi, sunt Karl Gottfried Sibelius et Johannes Matthias Gesnerus. Sed quod est discrimen inter eos? Est illa thesis doctoralis, ignoscatis et fortlasse hoc turbat microphonum, non vidi, ergo melius est hoc monologui, ignoscitis, portet deponam. Ergo illa Carolus Gottfried Sibelius, ille est qui etiam numeratur inter humanistas classicos qui vocantur, hoc est ii praesertim voluerunt latine imitari, et etiam discipulus suos latine eloqui tamquam ciceronem, et artem grammaticam praesertim decantare. Hoc scimus ex tesi doctorali Elius Sebastiani van Bommel, et etiam scimus Johannem Matthiam Gesnerum iam non esse talem humanistam classicum qui dicitur, sed ille iam inter recentiores numeratur. Propterea, quod praesertim voluit textus intellegi. Sed qui fuit ille finis intelligendi textus? Nam etiam iam eius aetate, iam non florebat lingua latina ut scimus. Possumus hoc facile videre et intellegere ex talibus locis qui nobis traditi sunt, exempli gratia Carolus Perum, ille scripsit et iam coepit spernere antiquos, iam dixit auctoris classicos iva antiquos iam non tantum valere, sed magis iam etiam recentiores, et omnino iam non praestare.
Gesnerus ipse potuit confirmare, ut videtes hic in hoc in locum hoc est, ille potuit, sed non fecit, sed ille potuit perseverare vestigi is rec gubernantium qui in illa scola tomana ubi rexarat, ubi quam gubernaverat, et illi gubernatores erant tales, ut iam nolent omnino antiquos auctores legi in scola. Sed illi proposcerunt, magis, quemque discipulum statim accedere ad munus fungendum suum, et qua de causa opportebat etiam cogitare et decernere iterum quid nunc fieret in illa scola tumana, quantum latinitates, quantum auctorum classicorum potuerunt ad hoc legere. Sed Gesnerus voluit et perrexit legere eos, et etiam hoc postulare. Nam, haec erat, hoc erat primum argumentum, eli dixit, illa lingua latina nos omnes jungit, et etiam sunt tot fabulae, sunt fabulae quae inscriptae sunt quibusdam reliquis antiquis, et portet haec omnia intellegere. Nam sunt omnes populi hoc modo consociati. Alia causa est etiam, ille voluit tamquam particeps esse omnium colloquiorum praeteritorum. Exempli gratia hic dicet, ille sae praesertim, etiam sinundum scripsit de aliis rebus, tamquam semper sequebatur et attentus erat, ad ea quae iam antea dicta erant de quibusdam rebus, exempli gratia de doctrina civili, quae etiam sumi ponderes erat hac aetate. Et hoc praesertim majoris momenti erat, quia videbat semper opportere et necesse esse unum virum, sive unum hominem, ad esse et qua praesidem esse rei publicae qui regeret, sed qui etiam omnes et omnes homines in totus intellegeret, ergo quid dicerent, quid censerent, quid iugitarent de quibusdam regus ita rebus ita ut demum ad unum eos omnes dirigeret. Ut previos dicamus possumus loqui etiam de ea de disciplina quae vocabatur ea aetate iam schöne Wissenschaften. Nunc ut patet iam nun valet, sed erat illa aetate et haec erat notio per vulgata, et Gesnerus ipsis cur nam dicimus hanc pulcritudinem hoc modo aut per litteras disseminatam esse. Prima causa erat plus minus Gesnerus videbat et putabat animam et animum nostrum semper discernere posse. Ergo cerebrum nostrum potest disponere atque collocare et in ordinem redigere cogitata et discrimina facere inter res. Sed quorsum? Opportet asciscere, ergo proprium sibi facere, cogitata pulcra. Sed quae erant talia pulcra? Ille putat primum, bene, possumus legere, et opportet etiam intellegere nun modo antiquos auctores, et etiam iam recentiores. Tamen volumus ad hoc illam
illam metam assequi nos tum eam pulcri tudinem aut illa pulcra cogitata etiam pulcris verbis indure. Et hoc possumus exempli gratia facere exemplo assumpto Ciceronis et quae Caesaris et Livii. Ergo sane haec vocis omnino non neglectas, und sed dihis postea. Alioquen etiam vo, ergo haec fuit prima scopa, et hoc praesetim voluit per agere, quiam eius sententia possent haec haec cogitata pulcra nos omnes dirigere ad quendam morem agendi pulcrum et elegantem qui convenit omnibus. Ergo oportet commendare quos amoris per illas litteras. Et dixit talia cogitata et talia communia omnibus societatibus esse iam per plurima saecula. Tum huc accedet ergo quod haec pulcritudo etiam inserviret cuidam alii causae hoc est empatheia. Nam putabat illam pulcritudinem quindam amorem suscitare possa apud alios aut apud legentes ita ut illiqui legit meas litteras incipiat me amare et qua respicere. Ergo est amor qui sempre qui sempre accenditur dum legimus. Hic erit ut patete finis eius et ita dicit alioquen etiam volumus enem in corda legentium intrare et ingredi ita ut eius pulcritudine inficiamus. Tamen eius cogitata gesneri ergo nun erant tam nova. Ille habuit etiam aequale sicut illum Carolum Rollinum, qui maxima fama utitur. Et admodum eadem describerat iam antea, ergo voluit artibus favere, ita ut per artes omnes inficerentur uno amore, et etiam una regula agendi et atque suos, ita ut omnes suos mores ad illam normam aptarent. Ergo semper agebatur de societate communi. In super hae leges fuerunt tamquam ergo illae leges de judicio de pulcritudine et ita porro fuerunt aeternae eius sententia. Ergo semper traditae et litterae ergo vehiculum erant quo hae leges omnes semper transportarentur. Huc accedit quod huc modo ille qui regit aut ille qui qui necesse est ut unam societatem bene curet ut bene intelligat quid antea factum sit et ut discernat quid enim turbet aut quid fortasse tus minusem malum afferat. Et hoc intelligere possimus ex temporibus praeteritis, exempli gratia. Haec erat eius sententia, et praesertim cum
valere tempere illa experientia sive usus vivendi, in modo agendo possemus eio sententia ergo intellegere quid nobis, quid societati ergo, ut abstrahamus prot esset, atque quid non. Iterum dicit ergo hoc modo possumus omnes ad unum redigere, ad unum commune. Hic videmus etiam res quae alioquin valent in eius operibus, ergo portet ut pulcritudinem foveamus, oportet pulcram linguam attibere, ergo fortas evitare illa istis verbis vulgaribus, nimes vulgaribus, alioquin etiam hore statutas observare, diligentiam attibere, et omninum multum legere, et quantum pot est, hoc sibi vult, eos exempli gratia etiam habu esse discipulus in illa scola tumana, ubi gubernaverat, quendam qui praeligerat inter prandia, inter cibos, consumendos. Ergo semper poterat legi, alioquin oportebat etiam bonum sensum afferre inter scolas, et curare bonamentem in bono corpore. Alioquin summi ponderis erat etiam pietas apud gesnerum, quia etiam in pietistis qui dicuntur numeratur, sed haec est ad hoc aliot argumentum. Sed praesetim ille voluit semper discipulos educare ad modum consci vivendi, ergo possumus iam dicere virtutem, quid ipse dixit de virtute. Voluit semper illam prudentiam iam ad esse, illa prudentia quae iam ut scimus apod Ciceronen, apod antiquos numerabatur inter virtutes cardinalis, et illa prudentia ut patet nascitur ex memoria, et ex memoria etiam, ergo omnia fiunt ex nostro praeteritu tempore, ergo portet semper intellegere quid ante factum sit ut, ut quo melius tum prudentius et melius agamus futuribus temporibus, ergo etiam est illa providentia. Prima meta, et addidit etiam virtutem non esse philosophema, sed esse praxem. Ergo portet semper virtutem attibere in vita. Tamen nunc sane ut scimus etiam oportet bene discernere quid hoc sibi velit legis aeternae et quae est illa pulcritudo. Nam fortasse etiam legistis omnes hanc commentiunculam de pulcritudine de illa ratione, de illa ratione quae salper datur cum loquimur de litteris latinis et atque graecis. Nam salpe factum est, ut patet, ut homines aut legentes qui tum scriberent de illis litteris, exempli gratia de quadam fabula apud Ovidium, dixerent, tam pulcre hic vir adulator feminam, tamen agitur de stupro. Et sane, non possumus iam pulcra censere, pulcra judicare talia verba, quae stuprum describant, exprimant. Oportet ergo bene
discernere. Et ita alioquin semper fiat it quod etiam mihi nu per factum est Romae ambulabam elic et primum sane ut fit hic possumus videre illam platea Capitolina ut quae vulgo etiam vocatur piazza del Campidoglio et omnibus placet statim. Quia est, ita, est quaedam pulcritutu, est etiam fortasse illa pulcritutu quae dicitur classica, siva antiqua. Tum vero factum est. Exhibitae sunt imagines tales, quae monstrant nudos, et obtruncatus, sunt illi atletae maximae famae etiam, tamen ille quid dixerat, ergo eum rogavi, non est, etiam pulcrum, non est, sed cur. Et tum coepimus disputari de illa pulcritudine diversa. Ergo, quid volui nunc monstrare hac in acroasi et his verbis? Gesnerus dixit de gubernatore republicae, aut omnino censet voluit concilium praebere eis qui multus regunt. Etiam nobis semper quotidie regendi sunt, intelligendi sunt, omnes nos quibuscum agimus. Quibuscum vitam agimus, sumus sane etiam conscii nostrae vitae ipsi, scimus quid faciendum sit, quid agendum sit, et volumus nos ad quandam ad quindam modem, ad quandam normam pulcram etiam conformare. Ergo portet bene scire et audere, discutere et discernere de pulcritudine, et non modo de talibus, set non de tali pulcritudine, set omnino de rebus quae primum diversae videntur, set quae nondum in imam partem, nondum in medullam nostrae societatis penetraverint, oportet haec omnia accipere, et docere haec omnia accipere. Ita ut demum facile dici possit, nonum pulcrum est? Ita, sanum pulcrum est. Dixi.